Hello, my correct, correct people. Welcome back to my channel. I remain my humble self, latest Aproko News TV. Good morning, good afternoon, good evening. Depends where you are watching us from and the time you come across this video, guys. Here I don come again with another video, guys. Before I dive enter the gist wey we get for hand, let me appreciate all my amazing fans. I appreciate you all, all my returning subscriber, all my commenters, warrior, my viewer, you know, the ladies and gentlemen, beautiful ladies and the handsome men in the building. I appreciate you all. You wanna take the watch my video, support me. May God bless you all for your support, guy. My people, I don land again with another hot gist. Na no, at latest Aproko dey always dey bring am the way e be. So I posted last video about Jeremiah for the proposal when Prof L give Jeremiah. So we still dey the proposal issue, na we still do. But the truth about this baby testimony and Prophet Jeremiah, the truth don dey come out. So my correct people, like I said before, as e dey hot, we dey bring am come. We no dey care whether everywhere hot o, e no hot o. We dey shook our head to make sure say we bring something come for our amazing people. This time around, everywhere tight. You understand? Everywhere tight. Nobody gree wan open mouth again. But nevertheless, we go dey rehand dey follow them. You know, dey rehand dey follow them so that we fit see something bring come out to our amazing people. So guys, listen, invite your friend. So make we enter this matter. So my people, this video wey I wan analyze so, guys, I wan talk am the way prophets take talk am, because why I want to talk this video with my mouth, because e get some kind, no, language wey prophet use, so I no wan use am make our GO no go provoke or make e no affect my channel, my correct people. So my people, I don land. This video concerning Prophet Jeremiah and one lady, e get friend called Comfort. So this lady for the church of Jeremiah, na im this lady dey go. So this lady, Jeremiah dey date am, and e dey date so many girls for that church. So fortunately, this as the process wey both of them dey date, belle come enter, no, pregnancy. This lady come get pregnancy, get pregnant. So our papa in the Lord say he no go fit no get another wife. So the best thing, you must abort this baby. So this Comfort say, "No, I will not abort this baby." So gbege come dey come out between two of them. Even personal assistant to our papa Jeremiah begin dey threaten this girl, arrest her junior sister, terrorize the entire family with police and many talks for no as dem dey do for Naija na. Na those one dem feel say people dey fear all those talks, begin dey, you know, fight the girl. So the girl na run away. This belle na don go 7 months. So papa say he must abort that baby. So that process, as she dey face the heat, she now contact Prophet say, "See wetin dey play o." So na Prophet now let that woman say, "You run for your dear life." So the woman take relocate. Our papa no come know where this lady go. So na him come bring gbege of baby testimony come. So before this lady Comfort give birth, before she no kpai, before she bear RIP, she make one wish for ground say if she born her son, so she go name him Testimony, because the way this testimony issue dey go, so that is, he know say victory go come out from inside. So he go name him baby Testimony. So when she really give birth, she now name her baby Testimony. Unfortunate, she no come make am alive. So she come bear RIP. So dem begin dey take care of the baby. When you see the baby, you see Jeremiah, carbon copy without DNA. So everything complete. Make I remember you, make I shock now. As we dey speak now, Papa Jeremiah, which is our prophet Jeremiah, no get male child. That be the problem wey e dey face when e think say Ruth son testimony, the missing testimony na im son. So im dey use im own girlfriend son take dey, you know, use the eye take dey look Ruth son. So that is why they kpake baby Testimony. That is why they hold am strong. So now the matter don expose, they don come out come expose say this matter wey dey play so, the hand Papa Jeremiah, our prophet Jeremiah, hand dey inside. The way to take return baby Testimony, that is the problem wey im dey face now, wey no let anybody know. So because the thing don escalate, everybody don put eye for im body say na im dey in position of baby Testimony. So my people, while I dey talk all those things, e no good make some men of God, when you give woman belle, no go dey threaten the woman. In short, don't even go there. You are a married man. People are look unto you. You even this one wey I dey talk so, I fit talk am when hand meet this prophet Jeremiah, you go see many evidence, many petition go come out. So now we don know say half of the church get belle for Papa J. So all of them dey fear to come out. Like the way e take threaten this one now, I don't know whether e get hand for the RIP wey this woman bear. So now the matter na Prof S still come out and come talk say he still give am another chance again to return baby Testimony. He go carry am go see where he know where his son dey, so that make they resolve everything. Without he no return baby Testimony, he no go quit. Many people dey think say he don quit for the matter. Since then, he dey underground. Now he give am 3 days. After 3 days, he no comply with the proposal. 10, 3, 10, 10 video go dey come out every day. He go make sure say he bring the, you know, as he dey call am, shrine down for people to know the kind of person wey Papa J be. So my correct people, the thing wey e shock me, say our papa still dey get girlfriend, dey, you know, dudu vaga all those young young girls for inside church. Okay, you don dudu vaga, dey give them belle. Wetin you feel say those people go do? No be everybody like abortion, like these people, this late woman now, Comfort. No be everybody like abortion. Now this woman don make wish for ground before she no bear RIP. Say make if the Jeremiah no return baby Testimony, make dem no let Jeremiah use eye take see her son. So na the will wey the woman talk for ground before e bear RIP, na im Prof S dey follow. So Prof S, like I said before, im dey in position of that boy, dey train the boy, dey take good care of the boy to make sure say e dey okay, say nothing do am. So my people, make una help me share this video to Papa J, say his son dey wait for am. So im dey use baby Testimony, the missing baby Testimony, dey, you know, the eye take dey look his son, because they say when you still see this baby Testimony, the same head na im and Papa J get, Prophet Jeremiah, and the same nose. But the other one, wey the girlfriend born for am, that one na carbon copy. My people, wonder shall never end. See, men of God, wey we suppose, you know, take dey look, make we take dey strengthen our faith, then go na dem come dey do all those things wey e be say e no good. How can you begin dey use your cassava dey dudu vaga all the girls wey e dey for church, both the one wey e get fiancé there, both the one wey e get husband, you dey dudu vaga dem. When you don give dem dudu vaga dem finish now, dem come cry come out, you begin dey terrorize all of them. So my people, una go see this picture, na the girl, na the lady be this, Comfort na im be her name. So she no dey alive again because of this thing. So she no fit come make am, but her son still dey okay. When you see her son, you go know say yes, Papa J second dey head. So my people, make una let Papa J know say e son dey wait for am. Make e remove eye for Baby Testimony. Bring the Baby Testimony come out, make you go feel your son. As you dey life, you dey reign, you dey reign, you no get son. E no be good thing at all. And you know say your son dey out there, you dey because of, I no know whether na proudness o, because of your wife o, the mistake wey you make before, that mistake don already happen. So no make the second one. E don happen, e don happen. Go and carry your son and remove your eye away from Baby Testimony. My correct people, make you see the way some of our pastor, Africa pastor, take dey deceive people, the way they take dey remove people from husband house. This girl now, maybe she get fiancé wey she dey go that church now. E destroy this girl life. All those stress contribute to the RIP wey this girl bear. You see, and the family of this girl, they are not happy with Papa J because the way he treated them, the way he treat them, begin dey arrest all of them, no be good thing at all. If you get money, you get power, use am take do good thing, no use am take dey oppress anybody at all. Then all those men of God come get strong heart pass politicians wey everybody dey even dey say na dem corrupt Nigeria, na dem corrupt Africa. So the men of God, na dem be the devil wey we all know. See, abeg, if you be pastor, you dey do good, you just hold your peace, I no talk to you. All those fake pastors, na I talk to. When you really see the good pastors, the good men of God, na you go wear suit, remain go give am. Na you go wear shoe, remain go give am. Even the offering go discourage you. Nothing. You go know say yes. That is why you see all of them here, they come get spiritual father, spiritual son, spiritual this one. So God know the way e take dey work. When you look to Jeremiah camp now, the way all of them be now, they begin dey fight themselves to tell you say very soon everywhere go cast, all their secret go leak. When you look their spiritual son, his spiritual sons and daughter, they dey fight themselves. Prophet Emeka dey fight Prophet Grace. Why even the cut and name, wetin they say they wan do, damage control. All of them, even the people, members wey e organize themselves to do that damage control for social media, bloggers or presenters, so all of them dey fight themselves to tell you say God no be man. The way God take dey be, e do something, no be so we human take dey do something. All of them begin dey fight themselves to tell you say Papa J time don dey near. If you know what is good for you, Papa J, return Baby Testimony to the owner. Go and take care of your son. You have a son there. Let your wife know. Let your wife know about wetin you do hide. Dem no dey keep person. She go quarrel. She go still take care of that boy. Na blessing to you. Na blessing that boy be to you. Go and take care of your son. Tell Precious Longo to return Baby Testimony. We dey hear say na she dey in position of Baby Testimony. So Baby Ruth Testimony no be your son, no be your son. You understand? After all, I no know whether you still go bear with Ruth when e be say you just get the mind to go carry Ruth son. I no know. I no go fit talk that one unless you don go bed with am, because before you go comot go carry another person son, you go know say you don go down with that person. If you never go down, you no get the right to say go dey claim another person pikin. So my correct people, na this video, when anything dey wey Prof S talk o, I just wan soliloquize am, you understand? No be everything. If you wan really know, go to e page, you go see everything there. But the main issue wey I carry come say this lady, na because of the stress wey Prophet Jeremiah give am, na im make am bear RIP. No, when woman dey conceive, everybody know as e be for that 9 months wey you take carry that belle, wey she take carry am, she need peace, rest of mind. So all those running, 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 threatening, threatening, mind don reach ground again. na im cause all those things. Thank God the babies dey alive. So God go protect that boy. Papa Jeremiah, go and grab your son, go and take care of your son. So the proposal, one of the proposal wey be say Prof S give you, na im be this. He know where your son dey. Remove your eye from baby Testimony. I will no go and show you where your son dey. Even the voice record of this girl say when im born, im go give the baby Testimony. Based on this issue of missing baby Testimony wey everywhere dey hot for Naija, even the whole world even dey concerned of this baby. So the woman now vow and made that promise. When she born, she go give am Testimony. So Pastor Prophet Jeremiah son na still baby Testimony. Ruth son na baby Testimony. Whether im come dey use that one take dey look his son o, take make go take carry am o, I no understand. But as far as the thing dey go on since then, say this baby wey you carry no be your son. At least you need to return that son. And as everywhere come be now, the secret don expose. So Prof S know where your son dey, oga. Go meet Prophet, make peace with am, make e go show you where your son dey before another thing go come out. No, to build something is very hard o, to spoil not hard. E get wetin be say go talk about your church, na everywhere go cast. As our the other GO when e just dey vaga all those married women. So like I said now, like, married women for even church now na suit, men suit, na im dem come dey wear. Na im dem come dey wear go in church, so that you go dey use my eye take dey look dem, because you don chop all the kpomo finish, all the married women kpomo, all the young young girls kpomo, you don chop all of them. Those are na men of God o, people wey dey call themselves men of God. Abeg, all those men of God, the way una dey treat our girls, that is why una go do finish. Their fiancé go see, know say yes, una don go, no, go down with their girlfriend. They go leave them. That is why you see all single girls plenty reach like that for church, because na wetin una do them, na wetin una do to them. You know this boy, this lady, e get boyfriend, e get serious relationship with a man. You wan penetrate yourself into a life when you know, when you don go there, come, you no be say you wan marry, condemn that one. So my people, I go still come out one day, come bring our GO own come out, because we dey gather am for hand. Like everywhere, gist lover don burst everywhere, but we dey try to gather the fact before we knack am come out. Na wetin we see for social media na we take dey run our matter. So my people, make una help us share this video, guys. Make una dey follow us for this page, for this channel. Here we dey talk am the way e be, the way e be. We no dey sugarcoat any matter. The way they take talk am, we dey bring am come. So my correct people, this issue of baby Testimony, Ruth Testimony, and Comfort Testimony don dey bring another hot matter dey come out. So our prophet Jeremiah, Prophet Jeremiah, all this your fight, all this your money wey you dey spend for bloggers to take dey bribe many people, just you come out, just come out to bring that where baby Testimony dey, bring it and go and collect your son, train, give am good life. God bless you. I don't know how you take get the money. God bless you. No, let all your children feel you. Let the one wey dey outside, wey they still give you for outside, make you still enjoy. If father and mother no dey now, let the boy still enjoy you. Na your pikin, your blood, make charge for that matter. So my correct people, our oga e get make charge for outside. So in case dem dey tell you say na one woman, no be one woman. In short, no be even two. Many dey wey fear no let dem talk come out o. Na when things don spoil, na then you go come dey see this one go say na him be papa, na him be father of my son. This one I go still come out, na him get these two son. So e very soon go come to that extent to tell you our man of God, their way of behaving. The join politician destroy Nigeria. They destroy Nigeria. Na then wey God go take judge them sha, they go receive their judgment for this earth before e come to God, before God go come finally judge everybody. because the way they take dey, you know, do some people, e no good. Okay, see this road issue matter wey e dey waka for ground since 2019. As this road be, nobody, dem no even pity for the poor woman for her condition, still dey stress her mind. So na God go judge them o. God go judge them. And make una be careful, una wey still dey go church wey things never happen. I no say church no good, una no quote me wrong. If you dey go church, go with your mind. And if you smell corruption, if you smell corruption for that church, no wait. No let anybody tell you say, go there, na no be pastor you wan go serve. Yeah, this earth wey we dey now, na mind dey corrupt mind. Yes, anybody wey you move with wey is corrupt, get am for mind say you must corrupt. You must corrupt. The Bible still talk am say iron sharpened iron. If person wey dey do good, dey follow who dey do good, if you be devil before, you go change to good. If you move with devil, wetin privilege wey devil get, you go still share am reach where you dey. So my people, if una dey go church, if you smell corruption, leave that church. No let person tell you, try to deceive you. Me, I dey go church. I no get permanent church. Anywhere I dey waka reach, if I see church, I enter there. I no get permanent church. Who do things wey be say I like, na there I for dey fellowship. If e no good, dem no dey tell me say stay there. After all, na me carry myself go there. So I just want to tell you, but I prefer stay in your house, pray to your God. God go answer you. The prayer wey you wan pray for your house, na you wan still go pray for the church. But we no let any man of God dey deceive us, dey use where e go benefit them for inside Bible, take dey deceive us. Tell me how many men of God dey preach salvation now? Nobody. Now where dem go see where to buy jet, na that verse dem go come dey tell you, dey read for you. So my people, our mumu don do. We no go fit just dey, you know, see open eye make some men of God dey deal with us in a way. Make we get up to say no. When we see something wey be say e no good, speak out. If you no speak out, leave the church. Leave the church so that people go say yes, you comot for the church. You no dey in midst of that corruption, because when you see evil dey go on for church, you embrace am, you no talk. The sin, people wey dey dwell for that sin, you are among of them. Your own even worse pass. So my correct people, I just wan use that one as an, you know, advice to our people. When you dey go church, you see say things no dey okay for the church, leave the church. So my people, na this one I come tell you. We still dey wait make Papa J make e still, you know, grab the offer wey Prof S still give. So we are still waiting. So we don't want make another thing come happen again. I know say dem fit say the one wey dey be say e dey happen dey come, another one wey go still strong pass that one, e no go come again. I pray make e no come, but at least make we see baby testimony. Once baby testimony come out, everybody do another thing. I beg my people, before, if you dey follow us because of baby testimony, no be only baby testimony issue we dey bring come o, we dey bring different different, you know, video dey come. Make una dey support us. E good make we dey hear wetin be say e dey happen for life. We still dey post anything concerning Edo cyberspace, the way our people still take dey behave, we dey post am for this channel. No, dem dey speak English, many still dey speak our dialect. If you no dey hear, try put am for translate, you go still dey get am clear. You understand? So as we dey come out woto woto, we go dey bring am dey come for una woto woto. Thank you all for watching, my lovely people. I really appreciate you all. Please share this video, share this video. Let them know about Comfort, ex-girlfriend to Papa J, Prophet Jeremiah. So if you wan get am clear, you fit still go to Prophet S, no, page, go watch am for Facebook. You go see everything there. But no be everything na I use my mouth take talk concerning this issue. I really love you for your time watching this video. God bless you. Support us. See you all for my next video. Bye bye.